Iha tinan 2021, Ministériu Obras Públikas sei tau orsamentu hodi rezolve problema bee moos iha Timor-Leste, maibé antes atu rezolve, governu sei harii uluk ekipa task force ida atu identifika fatin sira ne'ebé mak durante ne'e komunidade la asesu bee moos, liuliu iha área urbana sira hotu, atu nune'e governu bele halo kanalizasaun bee moos ba komunidade, maibé sei monta mós kontadór, atu nune'e komunidade bele selu taxa ba Estadu. Agora daudaun ita ekipa ne'e, ekipa task force ne'e semana loron rua tolu liubá ne'e, servisu hela ne'ebá para halo mellora. Labadaen sira-ne'e ita sei tesi hotu para ita halo didi'ak para ema hotu tenke susesu ba bee, depois selu reseita ba bee ita-nia Estadu. Hanesan ohin ha'u hatete, ha'u repete fila fali. Ne'e bidon 5, 20 centavos. Ne'ebé ita tenke selu ne'e iha área urbana ne'e, iha territóriu nasionál ne'e tenke uza mós be saida hanesan ne'e, metodolojia hanesan para bele selu reseita ba ita-nia Estadu. Diretór Nasionál ne'e mós informa, Ministru Obras Públikas sei estabelese lei no regra atu bele kontrola komunidade sira ne'ebé gosta estraga kanu, tanba ne'e husu ba autoridade lokál sira atu kontrola komunidade sira ne'ebé gosta estraga kanu hodi afeta sira seluk. Governu liuhusi Ministériu Obras Públikas, Diresaun Jerál Servisu Água no Saneamentu sei implementa regra ba komunidade iha Dili no munisípiu sira hotu. Tanba iha lei kan iha prevee hela. Lei ida be 2004 kan iha hela. Sansaun ne'e iha. Só ke ita husu ba ita-nia komunidade, no mós líder komunitáriu, populasaun hotu tenke kolabora, kontribui para labele halo kuak fasilidade ne'ebé Estadu tau, labele halo estraga. Para bee ne'e normalmente ita uza bee kan uza ninia presaun. Metodolojia ne'e kan uza presaun. Entaun, rai kle'an ne'e kuandu kuak ona, entaun rai laletek ne'e la sa'e. Ida-ne'e mak husu ba komunidade para ita tenke hanoin malu. Labele ida-idak hakarak be halo di'ak de'it ba ninia an, entaun fura kuak hotu, estraga hotu buat be patrimóniu Estadu nian ne'ebé mak iha ona rai-laran ne'e. Iha loron 1 fulan Abríl tinan 2020 ne'e, Ministru Obras Públikas aprezenta ona proposta dekretu-lei ida kona-ba regra utilizasaun bee moos ba Konsellu Ministru, no hetan ona aprovasaun. Enkuantu antes ne'e, komunidade balun iha kapitál Dili no munisípiu sira preokupa ho bee moos, tanba diresaun SAS seidauk halo kanalizasaun bee moos ba komunidade, liuliu sira ne'ebé hela iha área remotas. Abraão Amaral, Lamberto da Silva, GMN.